Nitin Sabbath School zirlai kan zir hun kan lo thleng leh ta a. Vawiin hi April ni 10, 2025, ni nga ni a ni a. Sunday ni kar khata ni hmasa ber aṭanga chhiara a ni ngana ni a ni. Naktuk hi ni ruk ni a ni ang a. Tichuan, naktipah hian a ni sarih ni erawh chu Lalpa i Pathian tan chawlhni ni tih kha lo thleng leh dawn ni. Nimin khan Lunglei kan va kal a, zana kan chhuak a, kan kal lam chuan kawng a nuam a, kan zan tlan a. Dar 7 velah kan chhuak a, Lunglei kha dar 1 vel bawrah kan thleng a. Aizawl aṭanga Kanghmun thleng chu nuam khawp mai a, ruol ngan pang han mai a ni a. Kanghmun aṭanga Pukpui thleng erawh chu a ruol ngan pa kawng ta lo deuh a. Chutih laiin boruak thang velah chuan Lunglei North bialtu em mi ka sawi sual takin min lo ngaidam se. Chu chuan MLA aṭang pawn ban mai ka inhuam e, he kawng hi siam a ni loh chuan an ti a. Sawlai kawng saw engtizia nge ni, MNF term-ah khan a chhe van kai tawh a. A chhia kha chhe lo te ka intih siak a, a chhe lo kha chhia te ka intih siak nge ni ka hre lo va. Khawpui chhung pawh kha chhe hle a, ante. Tah chuan sawrkar ṭan an la a, theih tawpin MNF term tawp dawn leh ZPM term tharah te khan an inṭawm chho a. Tunah chuan khawchhung kawng chu, Lunglei khawchhung kawng chu a ziaawm viau a. Amaherawhchu Kanghmun leh Pukpui inkar kawng erawh chu car tan chuan duh thlangin val ka buai khawp mai a, khawi lai nge ṭha zawk, kawng ṭha helin kawng chhia kan rap a, tiang ang vel kha a ni a. Mahse, motor lian tan chuan kawng ṭha tak a ni. Tih dai te pawh sawi ila, ka dawt ka sawi loh ka ring. Haw lamah chuan ka hel ta hetah Hnahthialah, hetah Chhiahtlang aṭangin Tachhip lamah ka rawn hawng ta. A ziaawm phian zawkin ka hria. Chuan kawng hi a chhia e, ṭha e tia rak rak ve tur kan ni lo va, ka kal kha ta. Amaherawhchu an sawi kha a dik. Khawchhak lam khan fang a kar hmasa mai khan Aizawl aṭanga Khawnkawn thlengin a ṭha tluan zak tila dawt kan sawi lo in ka ring. An la siam bak eng emaw lai chhe te, lei min vanga an khawmaw deuh a awm a tih lo kha chu tan par par thei a ni. Khatiang kawng kha ni vek sela tih kha a politics lampang chu mi sawrkar chu, chu lo sawrkar chu ka ṭan e, chu party ka ni e tih lam ni lovin, kawng ṭha hi nei chak awm a ni. Chutiangin Silchar kawng te pawh thu ru teh duah a, a ning pawl chuan ning leh awm mang e, thum a hruai. Le rul kha tiin zir teh ang. Genesis-ah rul kan hmu a, Thupuanah kan hmu bawk a. Genesis-ah hian Thupuan hi Bible-ah hian ziak hmasa ta se, a dik zawk mai lawm a ni aw ka ti a. Thupuan bung 12-ah chuan vana indona lo awm a, tichuan Setana leh a vantirhkoh ten, Mikael leh a vantirhkoh te an do a. Dragon, rulpui tar, Diabol leh Setana a ti a. Chumi te chuan paih thla ta a tih kha Thupuan bung 12-ah kan hmu a. Genesis bung 3-ah chuan chu rul paih thlak taka chuan kan nu leh pa hmasa ber Evi kha a bum ta a. Pathianin ei suh a tih kha, ei rawh u, in thi ang a tih kha thi lo vang tih khanin a rawn bum ta a. Mihring te chu bum kan awl bawk a, vawiin thleng hian hmeichhia chu bumna ngai a, vawi sarih bum thei ti a mi kha. Zopa ṭawngkam fiamthu a. Tak taka pawh te lo ti ang e, hmeichhe khan vawi khat bum tawh kha vawi sarih in bum tir reng reng suh u. Fing kar tur a ni. A le. Evi chu lo bum ta. Evi mai bum tawh lo khan a pasal Adama a bum tel ta i ti ang aw. Adama pawh bumin a awm ta. Tah chuan enge lo thleng ta le. Pathianin a anpui a siam ni na na kha rul chuan, Setana chuan, he thei in ei chuan Pathian ang in ni dawn tih Pathianin a hria ni chu an ti ta a. Engtin nge tih kha a siam dawn khan. Tin, Pathianin kan anpuiin, Genesis bung 1 chang 26 maw. Kan anpuiin keimahni ang takin mihring siam ila a ti a ni. Kan anpui keimahni angin mihring siam ang a ti a, a siam ta a. A hnar nunna thaw a thaw lut a, lo Mi nung a lo ta a. Pathien anpui a siam kan ni. Ramsa te hi Pathien anpui siam an ni ve lo. Ransa te pawh an ni bawk hek lo. A ang teuh ber chu zawng hi ni awm e. Mahse min ang lo. Finna an nei ve lo. Mahni in an sa thiam ve lo. Chem an hmang thiam lo. An chher thiam lo. A ni. Kan hriat sa a ni kha. Tichuan Bible-ah hian mi pahnih indo ngar ngar an awm ta a, van aṭang khan. Pathian chuan hmangaihna avangin a mite zawng zawng chhandam a duh a. Vana mi hruai chhoh vek a duh a. Setana erawh chuan Pathian thu kal kha Pathian hi hmangaihna ni lo ve tih khan theihtawp a chhuah ta a. Pathian nungchang leh a thu hi engtikah mah danglam ve ngai lo va. Chutih laiin Setana pawh hian a thil tum mihringte tih bawlhhlawh, tih chhiat, tih hmelhem, tih hlum kha a tum kha a la bansan lo a, a tir aṭang khan la tum ngar ngar a ni chu. Genesis bung 12 te, 13 te kan han chhiar phei chuan khawvel zawng zawng bumtu khan khawvel zawng zawng hruaitu hnenah thuneihna hlan thu te kan hmu a. Sakawlh dang lei lo chhuak kha. Chu chu khawvel mi zawng zawngin an zui a, a ti a ni. Sakhaw hrang hrangin tunah hian sakawlh dang lei lo chhuak hi an zui dum dum mai ni. Mak khawp mai. Kha kha Setanan a thil tih a hlan chhawn tlat vang a ni. Hei hi nakinah phei chuan kan la zir rum deuh anga, a ni ang anga kan sawi te pawh la ngai awm e. Vanneihthlak takin indona ropui nihphung hi inthlak danglam ngai lo a nih avang leh, hrilhlawkna thlen thu, hrilhlawkna thu te a indona ropui chungchang chiang taka ziak khan kan lo nih avangin, Kristian te chuan thutak leh dawt hi kan thliar hrang thiam tur a ni. Hei hian kan thlarau nun a hawlh palh thei ni tih, a hawlh khuar a tah chuan kan tla palh thei ni tih kha kan hriat a ngai a ni. Kan fimkhur a ngai. Setana bumna hian kan tlak lo a ngai. A khuar siam hian tlak hawlh duh miah lo tur a ni. Pathian chuan a nihphung a thlak ve ngai dawn lo va, Setana pawhin Setana a nih chhunzawm zel ang. Setana hian a nihna dik tak thup nan hmaikawr chi hrang hrang a inbel ṭhin a. Setana meuh pawh eng tirhkoh hian lar ṭhin a tih kha. Chuvangin Setana hian hang dum ren run, ti deuh seu seu, thim kar lo deuh ṭhen deuh ṭhe thu, chhe thei tawp anga, Setana hmel an siam ang hi a pu reng dawn reng reng lo. Eng tirhkoh angin chanchin ṭha hriltu, revival speaker ang ten a rawn awm ang a. Eng van tirhkoh ang ten a rawn chei dawn a ni. Kha kha, a mi, a hmaikawr a rawn vuah ṭhin dawn a ti a ni chu. Hmaikawr chu kan hre vek anga a sawi fiah pawh ngaiin ka hre lo. Hei dawrah an zuar a, hmaikawr hrang hrang, lan dan hrang hrang a awm thei a ni. Khatianga Setana chuan face mask kha a ngah em em mai a, a duh hun hunah a thlak thleng a. Tah chuan mi a sang sing te ko khawmin a thil tih theihna power te an show a, mi te an nam thlu vel a, anmahni pawh nam tak tak si lo va, power a tluk tup tupna khatiang chi te kha a rawn hmang ṭhin a ni. He thil hi Zorama chuan kan hmelhriat khawp mai tur. Mizorama thlen hma khan kan ṭhianpain Burma rama thlen thu min hrilh a. Mizoram rawn thlen tir khan, "E, he thil hi hlauhawm a ni aw," ti vawng vawng mai a. Tichuan, Lungleiah a haw phei a, kan committee zo kha Lungleiah a haw phei a. A haw hnuah chuan, khatiang mi nam thlu thei thlarau chang sang inti ho, rulpui anga su hum hum te han chiri a tia ti khan, khami zawh mi an tih dam dan vel kha a rawn ti lang ta a. Tih lai chuan telephone hi tuai ver chi kha ka nei a. Han ring dawn 179, eng nge, eng nge kha te an tih ngai kha awm a ni. Tuna kha digital ang hi ni ve lo va. Chuan kan ti ta, chu pa chu kan phone ta, ṭhianpa chu, "E te hei, i sawi kha a dik dawnin ka hria hi, an chiri ta vung vung mai," ka ti a. "E, en reng rawh. Nakinah chuan chiri mai kha tawk lo ang. An su hum hum anga, mi an nam anga, an tlu dual mai ang. Mahse, an kutin an nam miah lo ang," a ti. Tah chuan a chi dang te rawn chhuak leh te kha, ka tiang chi kha tam ta em em mai a. An tlu ta dual dual mai ni. Kha kha Setana bumna a ni tih hi hniak phawi miah lo kan sawi a ngai ni. Chu chu engvang nge kan tih chuan, chu pa chuan Burma aṭanga rawn chhuk a ni a. Burma in Jesus Follow Team an awm a. Chawlhni dik Sabbath ni an ser a. A inkhawm chu zai hlim em em mai a. Kan va kal ve kan ṭhian hovin. Kan han lut chiah hi boruak hi a zang huk mai a, an lam hi chu te khan ban an phar a. Mi reng reng khan zai hi a tui em em mai a. He va ṭha ve kan ti a. Mahse, thaw leh khata kaisa hi nem ang mai khan sut ta zuk mai a, ka nak hi rawn khawih ang mai a, tin vir ta zuk zuk mai khan, he, a dik lo ka awmna hi ka ti a, Lalpa, min chhan chhuak rawh ka ti a. Chhuah tumin kan kal a, lam pah khan tikhan min dang pah zel, min dang pah zel a. Maimitchhing chung khan Lalpa min pui rawh ka ti a. Tawpah chuan, a na ta lutuk a min ka ti a ka awm dan kha. E, dik lo ka ti a, tharumin lam chu ka min dang an tum kha. Ralthuam famkim ngun, thlarau ngun hnamin ka inveng ta a. Tah chuan thlarau ngun hnam kan vai ta ti chuan ka chhuak thei ta ni ti. A tuk zingah min rawn bawh zui a, e, kan team-ah lo tel rawh. Lehkha zir i duh tih kan hria, ka rethei zia an hria, lehkha zir ka chak zia te an tin nge an lo hriat ka hre lo. Lehkha zir chak kan team-ah lo tel rawh, i duhna berah school kan kal tir ang che. A senso zawng zawng kan tum ang an ti a. Anmahni awmna min hruai phei a, kan lut chu ka phu zawk. An team-ah khan an backbone, engtin nge Zo ṭawngin kan leh dawn ka hre lo. An backbone-ah khan Buddhist monk a lo awm reng mai an team zingah khan. Chu chuan, chuti an ti ula, chuti ang chu an ti ula, tih kha tih dan tur a lo hrilh ṭhin a. Buddhist chu eng sakhaw bia nge kan hria ni tur. Milem be sakhua an ni. Hindu kan tih nei hian a inang khat viau mai. An backbone a lo ṭhu run mai ni chu. Tana khan, e he, ka ti a. Tikhan kha hlimna kha kal zel a, Zoram a rawn thleng ta a, a ti a ni. A thleng dawn tih kha min hrilh lawk a, a thleng ta a ni. Pawi khawp mai. Khang ho khan rulpui baby, rul baby te ang kha, kha mi power ti tur ang khan lo zirtir ṭhin a lo ni a. Pawimawh khawp mai. Chu chu Setana bumna a ni, rul ina min bumna a ni tih kha kan zirlaiin mi zirtir a tum ṭhenkhat nia vaiin a kima changin kan sawi seng lo vang. Pathian chuan a hmangaihna vangin a mite chhandam a duh a, a fapa hial Calvary Cross-ah a rawn thih tir a, min chhandamna turin. Setana erawh chuan Pathian hi hmangaihtu a ni lo, duhsak bik nei a ni, ruat lawk nei a ni, ti ten, a rawn ti ta a. Chu chu a indo ta ngar ngar Eden huana a rawn ṭan a. Tikhan, indona kha van aṭanga rawn ṭan thlain, van mi, vantirhkoh hmun thum aṭangin hmun khat zet, vantirhkoh thianghlim kha chu han hmin thei a. Chutiang chuan nang leh kei min han bei ta nia, vantirhkoh te pawh Pathian ang chhunga fak hla sa hlim taka seraphim te nen zai ho ṭhin kha. Hmun thum zet hmun khat a rawn hmin ta ni chu. 300 vantirhkoh awm ta che 100 zet kha a pawl a ta ni chu. 30000 awm ta che 10000 zet kha. Chung chuan mihringte suala tlukpui tur kha min bei ta char char mai ni chu. Chu rulpui tar Setana hnathawh a ni tih kha ka channel thlirtuten lo hrethiam ula ka va duh em. Chu chu kan zirlaiin mi zirtir a tum a ni. Lalpan kan zirlai mal min sawmsak rawh se. Amen.